La primera edició del Cafè Lebap ha aconseguit gairebé un impossible, reunir en un mateix escenari el mític pianista Cecil Taylor i el poeta, escriptor i activista Amiri Baraka. He is called Santa Claus. The devil said he left heaven because there were too many niggers. Entrades exhaurides per presenciar aquesta retrobada excepcional que el mateix Amiri Baraka en destacava. That was the reason, really. I have a great respect for Cecil Taylor over these years. I've known Cecil Taylor 50 years. And so, I would respond, naturally. I would expect him to respond if I asked him. El 16 de juliol passat ha entrat, doncs, a la història per reunir dues llegendes de la cultura afroamericana. Va encetar la vetllada la paraula d'Amiri Baraka, qui va recitar alguns dels seus poemes. 10. Wait until the shooting stops. Then wait for witnesses. Leave as soon as it is safe. Cecil Taylor, considerat el pare del free jazz, va ser generós amb el públic congregat a Can Ricard, ja que va actuar prop de 2 hores.